Google картадағы қорқынышты жерлер. Кеттік. Итак, достар, бірінші видео. Так, Google картада біз Кювия Бич дейтін жерді жасақ, онда ол біздерде бір түрлі жер. Окей, достар, Куригал, что за бір түрлі жер екені? Жерейді, достар, лайктарыңыз басып көтесер айтпақшы. И және біздің ардамыз тіркеліп көтесер тіркелі олмасаңыздар. Так, мұна жақты қараңыздар дейді. Жерейді, достар, Куриг и және... немноу. Так, но біздерде, походу, больше всего аэропортқа ұқсап тұр. Бірақты, достар, қалай сонда аэропорт, но судың астында жатыр. Походу, бұл жәлі мүмкін айтпағанда бұлар. Хотя, білмейм, белгісіз жаңалықтарды айттым айтқан жоқ бекі екені. Бірақта, енді, мынаяқта бізде, походу, батып қалған ол самолет. В общем, қысқасын, достар, осындай біздерде қорқынышты видеолар болады деп тұр. Сол үшін әрине лайкыңызды басып кетесіздер, арнамызға тіркеліп кетесіздер, тіркеле алмасаңыздар. Көп-көп рахмет, 200 мың көрерменге сәлемді қалды, давайте тезірек жеткізейік, рахмет. Давай кеттік. Келесі видео. Так, Украинада не мынау дейді. Окей, достар, қазір біз Украинада не болып жатырған көрейік ал. Так, аха, мынаяқтар бізге айтпақшы точкалар бар, и сол осы точкаларын кіріп қарауға болады екен. Так, давай-давай көрейік. Украина, бізге жақын жер. Ойбай, мынау не тағы? Яна бір көкейді яхталар ма, корабльдер ма, бірдеме, шірік біткен. Да, ондай жерлер менің ойымша СССР-дің кезінде көп болған сияқты, я. Өйткені Украинада СССР-ға кірген болатын, и менімше ол бәрібір де енді ондай болатын болар енді, ескі енді СНГ болған соң. Так. Так. Ойбай, қасқа, достар. Ал мынау не тағы? Так. Окей. Достар, қазір біздерде бір трешак болады деп тұрған сияқты. Ойбай, не мынау? Капец, бір клен. Ема, достар, бір клен. Я, ана, білесіздер ғой кімдердің заттары екен мынау. Плюсиктер. В общем, короче, қысқасында трэш, я. Но біздерде инопланетяниндер ма не дейді? Чо, инопланетяниндер нағыл дейді өзі? Мен қысқа, инопланетянин табылды ма бұлар? Но кісілер ол обычный кісілер. Просто Google камера оларды енді үйсі түсіріп алған, е? Бастары дейді түсіріп қойған. Қызық түсіріп алған екен, шынымен де. Қалай-қалай түсіріп алған. Так. Ой, бай қысқа. Так, походу, достар, біздерде мынау бір қорқынышты аэропорттың самолеттар ма қалай, в общем, сол сияқты ғой, я. Я, тағы да банағы самолеттарды көрсетті, суда батып қалған. Қа көреміз, судың ішіне кіреді, қарайды. И бұның астында, короче, біздерде, самолет батып қалған екен, я. Самолет батып қалған сияқты, походу, қателеспесем. Жарайды, достар. Так, ойбай, осы Дориме. Дориме, деп басталып отыр қасқа. Так. Так, мына жақта бізде сондай Титаник деп тұр, я? Көрейік ал Титаникіңді. Чо за Титаник? Антарктидада екен. Чарайды. Титаник батып қалды дейді. Мә, қасқа. Мынаны дейді, бізде Титаник, я? Так, ой, достар, білгісіз ғой, Титаник па, ана шынымен Титаник емес па, білмейсің ғой, я шынымен, өйткені Титаник негіз пайда дем ғой, я жалпы. Окей, достар, жарайды ал. Сіздер қалай ойлайсыздар, Титаник негіз пайда Атлантық мұхитта батқалды деген сияқты емес па, я? Білмеймін ол. ВДВ деп жазып жіберді ғой, ВДВ деп. Ойбай, мынау кім? Бір әжей көрсетіп берейін. Ее, мынау қолында бірдеңе бар, прикинь, ұстап тұр, қазір сені бір пах деп бір орам деп тұр ғой примерно, ана түсіріп тұрған адамға дейсің, түсіре бермей мені деп па дейсің. Так, Антарктида не тығылып тұр дейді, не жасырылып тұр дейді. Жарайды, көрейік Антарктида не жасырылып тұрған, достар. Так, ал давай. Так, не? Мынаны айтып тұр ма? Ойда бір көкейді бір тәпішке ұқсап тұрған бір нәрсе ол, білмеймін ол, сіздер қалай ойлайсыздар. Жақсы. Так, жүгір дейді. Ема, достар, жүгіру керек дейді, жарайды.
Окей, до Star Wars не креде. Неге мынау? Так, ойбай қасқа, нам бәрі... Ем, ана бір лаборатория ішінен кіріп кеткен ба? Вау! Атыс болатыр. Ем, ай, базыр жоқ. SCP-173, білетін боларсыр, я бол адамды бір... Бол SCP-на деген адам деген қалай етті. Қысқасында, достар, бірақ та мен де осында Google картының осы моды сияқты бірдемелерге сенбейтікем асып қатты. Но білмейм ол, мүмкін де шынында олар, мүмкін де жөтірікте олар. Ау, не знаю. О, достар, бұл, бөленді естсек, примерно күшті Google карта олайды тұрғатыр. Так. Айтпақша, я менің инста парашамы тіркелуге үміт күтпеңіздер, өйткені соның ішіне қызықты, қызықты, өте күшті, күшті ақпараттар шығатын болады. Күшті қалдырмаңыздар. Так. Мә, қасқа. Қазды күрт тұр қойымын аяқтарды. Қаз қарап тұр көрі үшін камераға. Итон сүру олып тұр, типі, вау, но неге хоррор де. Бірақ, я, бір жаңын адам, наяқты адамды жүрмейді сияқты, и наяқты қазды күрт тұрам бір түрлі сияқты, я шыным де. Так, но не тағы. Так, Титан Боа дейтін акуланы таулық дейман әл дейтін аяқтарды. Или Титан Боа дейтін, ана акула мес, нау, типі, змея сияқты бір дзат. Капец, достар, мынау бұзын бір деме ғой қысқа. Россиядан табылған, прикинь, бізге жақын жерде. Бұл өтірік па, сол ма, білмеймін ал. Мен хоррибл, яғни біртүрлі қорқынышты жер табылдым дейді. Google Maps-та дейді. Мына күшті әдемі асабняққа ұқсайды екен, иә? Бірақ та егер бұның ішіне кірсек, онда не бар екен? Окей, бұл асабняққа, походу... Бірі болған кешінімде. Капец. Не мынау дейді? Конечно, әрине, достар, не мынау шынымде? Чо за асабняк мынау? Ебес көл көлкен сынып қалған. Ішіне кірге бола ма вообще өзі? Но мүмкін бір сериалға, фильмге арнап қойған болар? Отабасқа қалай. Капец, және отыр әшіне? Ема, адам өлген прикинь наяқты. Капец. Ема. Ирландия жақты ема или Великобритания, о, короче, қысқасында или. Мәкті толып тұр дейді мұна ағасында. Капец, значит, я вообще тоже. No way. Get me out. Так, кит пар дейді. Капец, бяқта тоже толп тұр, прикинь, осынайлар. Ай, бұй, не олғам, не қысында? Не зәт тұр, не жерін тұр дейді. Please help me explain. Follow me for updates. Короче, достар, понятно, не за такие, да? Короче, бутылки что-то где. Так, короче, какие-то келесі видео. Это просто ужасно, дейді. Мэ, қасқа, не ужасно? Миланда табылған бірдеме. Таптал, Миланда. Ой, бай, қасқа. Жарайды, достар, Миланда осындай саусақ көрсетіп тұрған статуя табылып деген. Так, но не тағы. Так, надо неге жасырық қойды дейді. Но, наверное, скорее всего, бупе олар, достар. Ал сіздер қалай ойлайсыздар, комментарий жазып көріңіздер. Так, келесі видео. Оу, Диснейдің... Дисней ұқсайды сияқты, да, мынау? Диснейлендтің нелеріне. Или олай емес па? Ааа, я, достар. Действительно. Так, но не зад дейді. Чё? What is that, дейді? Но мне дейді. Да, уже за бір түрлі жер кешінім. Де, как будто я, у меня это бір түрлі болған сияқты я. Паласа, мен қасқа бәрі толып тұрғай мұна яқты. Мұна яқты не оған қасқа? Ай, бай.
біреуді не істеген ба, қалай икстер тұр мына жақта, еще крестиктер, бір екі үш қысқа жазулар. Мына жақта бір зауыт болған ба, бір білмеймін ғой, бірдеме ғой, бір тіл кешірдім де. Келесі видео. Так, давай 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 давай, достар. Во, достар. Амогус қой, достар, бұл амогус. Жақсы, достар. В общем, осы біздің видеоларымыз бітті. Егер сіздерге бұл видеоны әрине лайктарыңыз басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Ал, сіздерге мен Мұхаммед Андерсон. Көп көп рахмет, ал сау болыңыздар. Пау.